Gendro menye wodi ya Nyakoen niko chinga kichuano mwemse wa wodi ya Nyakoen Cosmas Ojagi abereka wesoke na komochige tambokero kyo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati anasogote abuna niga wa mse batareka nimero mbili yabo asenchire bwenderete Ojagi niga atebire buna ba MCA imeje county ya Kinzo bwate bosibole bonde bwensi asoko nyaroko ikera nimero mo yabo unatokumenye gonu mulikete Varina Osero MCA we wodi ya Nyakoen Cosmas Ojagi niga momochirio mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asogotika magega wodi ya Nyakoen asensemo ya magendro bunensemo ya chisemi chipara egatia ya ndamanke kana chimilioni 10 tumubekere tase budget ta nyago twana one shilingi ya moja Nyakoen mwana Nyakoen wodi yakora ki abene bit akara ngo wodi mangana ina magoza kwa busa chiro ya Nyakoen pata nyagwaka no for the last 9 months aina magoza nechipara na bege tase budget tara chikora chikule ngo muboya mangana ina magoza abantu bachande kitani ngalo gukwana chinga kiechyo nigensemo ya mugavana rati abagaote babuna ba MCA chibesene chinyinge bakonyora echibabwenerete gukorera magendero ingana nonya nabo Ojagi aroka na gukana angwana umushahara bako karibu 1200 kando necho mama yako nyala allowances wasema mwaroje ngoika bali karibu 400,000 musara ngota mai dume msiengo msiako shiringelo kumanira 86,000 akura ali michi ochande 400 ngai jiko usinije ngo bakana zemai ndire bono made moisonde mbata kakogoma nga chibesa chiabo cyali no speaker nkabadenga chibesa chingwaka nuchi Ojagi nigo baigo aineke abuna chibesa chionsi cha serikali ya county nigo chirasa maboko yo mugavana na igo emesara yabo bakonyora ekiombege tenderete mesara kia Salaries and Remuneration Commission na kyo kemanyete akara gotebanga nije ngo control chibesa yaro ochirega iga ochire go control ya mangane basel okay of course njega asiana ni nyimanyete no oversight chinaigwa gote ya bantu kana ngete 27 million ngo control obuno bolimo besa teyo nona ya momo MCA o Kisii county ya control chibesa Johnsi picha Kisii county chiko ba control no mugabana kurukunga Paul Simbarati na everything na contractor na mo procurement na mo engineer na everything mosara we mo MCA SRC na toete chibesa na maite chibesa rengo mo MCA akoli chinga kiechyo nigo baigo amugani omugavana korwa bokorera 7 korwa chiabisi chia serikali na tari korwa buoyenka ale komo sabo omugavana Simbarati arusi obise aye motonto anyerete chinyomba chia serikali obisi nera ali onkwaye ale ngoro ale gokorera emirimo obisi ikortwa gasoto obisi toroche ngango nyakorwire chiripea nchianya koera nale komo sabo arusi obisi motonto anyerete Kisii county inche muno MCA Nyakoen ward njira tenda agenda motonto buoyenga no ngo chigosaba magendro ngo reporter ya Ndizi TV area 3 ne Evelyn Osero.